Mapping out the heartbreaks, like the roads that scar the landscapes, signposts of fateful dates, leading us from our mistakes, yeah. And if we look behind us. Täna oleme Mustvee maastikusõidualal ja tõime siia värske Jeep Wrangleri. See siin on Jeepi katusetükk. Ja täpselt nii lihtsalt, kui seda saab maha, saab selle uuesti peale tagasi panna. See ongi üks suurte inimeste Lego. Ja mitte ainult need katusetükid ei ole ära võetavad. Samamoodi üsna vähese vaevaga saab ära võtta uksed ja tagumise osa katusest, et siis täiesti safarilaadselt ringi sõita. Alustame sellest, et kuulame suunatule häält. Tiksub mõnusalt nagu vana seinakell. Jeep Wrangler on legendaarne lustiauto. Lustiauto siis tänases mõttes, vanasti oli ta tõsine maastikupill. Maastikuvõimekus on tal täna ka olemas. Nagu me nägime, siis teesõiduks mõeldud refiga lahtise liiva sees ronista nagu vana mees. Selle eest, et ta on maastikul nii võimekas, nii suurte reffidega ja sellise kujuga, tuleb natukene lõivu maksta näiteks juhitavuses. Kui ma teen rooliga niimoodi, liigub auto siiski suhteliselt otse. Ja see võib pikkadel sõitudel ja külgtuulega natuke väsitavaks muutuda. Aga ma ei tea, ma ei oska seda miinusena näha, sest et selle võrra parem on ta näiteks halval kruusadel sõites või isegi Tallinna auklikel teedel. Seal liikumine on pehme vedrustuse ja sellise rahuliku rooli tõttu äärmiselt mugav. Ja võib öelda, et auto pigem nagu õõtsub, ta ei raputa. Lõivu selle eest, et ta on Lego ja saab hästi palju lahti võtta, tuleb maksta tuulemühast. Maante kiirusel on kuulda päris tugevat tuulemüha nii esiklaasi ümbrusest kui katusepaneelide vahel. Aga seegi on lõiv, mida ma olen nõus maksma selle eest, et vajaduse korral ilusa ilmaga võtan auto peaaegu skeletini lahti ja sõidan kusjuures heast muusikasüsteemist heli kuulutes. Ja see on auto, millesse armub iga kilomeetriga üha rohkem. Sellega on lihtsalt mõnus sõita. Ja ta on praktiline. Siin ei ole ruumiprobleemi. Sappa võib haakida 2,5 tonnise haagise ja kõige parem on see, et ta jaksab seda haagist ilma nurisemata ka vedada. Kui nuriseda, siis automaatkast automaatrežiimis. Kui taga on raske käru või maastikul järsust tõusust üles ronides, siis ta kipub liiga ruttu käike vahetama. Ta küll leiab kiiresti õige käigu jälle üles, aga seal vahel on üks täiesti tarbetu käiguvahetus. Selle vastu muidugi aitab see, et käigu valitsa saab lükata käsitsi vahetamise režiimi ja siis hoiab auto sees täpselt seda käiku, mis ma ise soovin. Mis aga on kõige üllatavam sellise auto puhul on kütusekulu. Võiks arvata, et selline auto saab palju kütust. Aga 2,2 liitrine diiselmootor koos 8-käigulise automaatkastiga lubab vägagi ökonoomselt sõita. Käisime Tartus ja Tallinn-Tartu otsa peal keskmine kulu oli 6,7 liitrit 100-le. Kogu testisõidu keskmine kulu 7,9 liitrit 100-le. Need on väga ilusad numbrid, nii suure, nii raske auto kohta. Ja kui sul on üleliigsed umbes 50 000 eurot, siis ma julgen öelda, et muud autot ei olegi vaja. See on samal ajal lõbusõiduauto kui ka praktiline tööloom.